Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Математикӑна мӗнле вӗрентмеллине тата ачасенче ҫак туртӑма аталантармалли майсене педканашра сӳтсе яврӗҫ. Тӗнчере паян А сасӑ кунӗ. Ӑна Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Налук тӳлес мар тесе хӑшӗ-пӗри хушаматне улӑштарма та хатӗр, анчах вӗсен пурпӗрех явап тытма тивет. Тӗнчипе паллӑ поэтӑмӑр Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Геннадий Николаевич тӗнче шайӗнчи сӑвӑҫ, чаплӑ куҫаруҫӑ. Вӑл чӑвашла вулакансене Александр Твардовский ҫырнӑ Василий Теркин, Владимир Маяковскин Йӗм тӑхӑннӑ пӗлӗт поэмисемпе паллаштарнӑ. Каярахпа тӗрлӗ халӑхӑн поэзин тӗслӗхӗсене пирӗн пата ҫитернӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн Борис Пастернак, Митта Ваҫлейӗ, Петрарка ячӗллӗ премисен лауреачӗ. Паян поэтӑн тӑван тӑрӑхӗнче, Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта, асӑну каҫӗ иртрӗ. Питӗ ӑшӑ та тарават кӑмӑлпа кӗтсе илчӗ хӑнасене Патӑрьел халӑхӗ. Ҫыравҫӑ ҫуралнӑ тӑван ял, тӑван кил, ял урамӗсем унӑн пултарулӑхне аталантарма вӑй-хӑват парса тӑнӑ. Шел пулин те, Геннадий Айхи пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ пулин те, унӑн вилӗмсӗр ячӗ вара ӗмӗрлӗхех пирӗн чӗресенче. Поэтӑн вилтӑпри умне ӑна хисеп туса халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Айхин ҫывӑх тӑванӗсем, тусӗсем, ҫыравҫӑсем тата унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем. Пурте ӑна ырӑпа ҫеҫ асӑнчӗҫ. Эпир ҫак унта хӑш чухне хушӑран хушӑ килсессӗн ҫак тӗнче пӗтӗмпе вӑл пире эпир ӑна кӑшт урӑхларах куратпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн шӑпа ҫавӑн пек сиксе тухни, айхи урӑх ҫӗртре пурӑнни те, унта ҫакӑнта килсе ҫакна ҫӗнӗрен курса пӗтӗмпе эп савӑнатӑп та, анчах та ҫав тери вӑл чуна ыраттаракан тӑванлӑх. Эп паян ҫӗнӗрен ҫуралнӑ пек. Паянхи куна паллӑ тӑваҫҫӗ Шупашкарта кӑна мар, Чӑвашра кӑна мар унта. Нумай-нумай тӗрлӗ вырӑнта, тӗрлӗ ҫӗршывсенче. Японирен пуҫласа Шотланди таран, Европӑра, таҫта та. Унӑн тусӗсем Айхине, унӑн пултарулӑхне, поэзине юратакансем, куҫаракансем, тӗпрекенсем питӗ нумай вӗсем. Ҫакӑн пек хитре, илемлӗ вырӑнта кӑна ҫакӑн пек чӑннипех те пултаруллӑ, тӗнче шайне ҫӗкленнӗ поэт ҫуралма пултарнӑ пуль. Эпӗ 2000 уйӑх каялла тем пулчӗ, темле ҫутҫанталӑк вӑрттӑнлӑхӗ пур ӗнтӗ вӑл. Айхи аса килет те айхи аса килет. А мӗн шуйттанӗ? Мӗншӗн? Аса килет. Эпӗ иккен астуса юлнӑ 20 ҫул каялла Айхин 60 ҫулхи юбилейне кунта килсе кайни. Ҫав асра юлнӑ, ҫав вӑхӑт мана тепӗр хут 20 ҫултан мана тӗрткелесе тӑрать, аса илтерет. Юля тепре кайса курас килесе каларӗ. Питӗ килес килчӗ. Эпӗ питӗ Лева Ева Николаевна сире хисеплетӗп. Ман питӗ килес килнипе килтӗм. Паян тӗнчере А сасӑ кунӗ. Айхи пултарулӑхне хисеплекенсем унӑн чи паллӑ сӑввине, Уҫӑ сасӑ лӑпкӑлӑхӗ хайлавне вулӗҫ. Ҫак самантра пирӗн корреспондент Светлана Аликимова Наци библиотеки умӗнче шӑпах унта акци пырать. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Эпир шӑп-талӑк ҫак вӑхӑтра Наци библиотеки умӗнче Иван Яковлевич Яковлев скверӗнче тӑратпӑр. Кунта 18 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен А саспаллин кунне ирттереҫҫӗ. Хӑйне евӗрлӗ акцие пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Ӑна Айги фончӗн хастарӗсем хута яма шут тытнӑ. Паянхи савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва Чӑваш Енри тата республика тулашӗнчи литература, культурӑпа искусство ӗҫченӗсем килме кӑмӑл тунӑ. Пурте вӗсем чӑваш халӑх поэчӗн Геннадий Айгин пултарулӑхне чыслама килнӗ. Паянхи акцин программи тӑрӑх хӑнасем пӗр-пӗрне Геннадий Айги халанӑ А саспаллин сӑввине вуласа парӗҫ. Паллах, кашни ҫын ҫак сӑвва хӑйне евӗрлӗ вулать. Эп ӑна никама та каласа паман, эп ӑна ҫакӑн пек ҫеҫ ӑнланатӑп. Турӑ тӗнчене пултарнӑ чухне ӑна вӑл ултӑ кун хушшинче пултарнӑ. Ку вӑл пӗрремӗш сасӑ пулнӑ. Ҫав пек ӑнланатӑп. Тӗнчене, тӗнчене пултарнӑ чухне ҫак вӑл пӗрремӗш сасӑ. Эпӗ ӑна темӗн тӗрлӗ те ӑнланма пултаратӑп. Анчах Светлана А тен спокойствие гласного ятлӑ вӗт. Эс мӗн ҫук А тесе ача ача ҫурални те вилесен те ах тет пулӗ ҫын. Ҫавӑнпа та авӑл сасӑ. Калаҫакан чӑвашла сӑввисем вӗсем пур. Кайран вырӑсла юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ чӑвашла сӑввисем виҫҫӗшӗ те виҫӗ тӗрлӗ тӗнче пать. Чи ҫак калаканнисем вӑл. Чи ҫӳллӗ шая хӑпарса ҫитнине пӗлтерет пулин те вӑл. Унтан кашни ятарлӑ ҫине А саспаллине ҫырса хурӗ. Хутсене вара чӑваш кӑларакан Иван Яковлев чӑваш буквине вырнаҫтарӗ. Вӗҫлениччен икӗ сехет ытла юлчӗ. Геннадий Айги пултарулӑхне куракансем эсир те наци библиотеки умне килсе чи интереслине курма ӗлкӗреетӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Николай Яковлев. Ытти хыпарсем патне куҫар. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн йӑлана кӗнӗ тӑрӑх педканаш иртет. Кӑҫал унта ачасене математика тата ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ предметсене вӗрентмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Конференцие Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫнӑ май пӗлӳ парассине тимлӗх уйӑрасси пирки каларӗ. Ҫавӑнпа ҫӗнӗлӗхсене ытларах пурнӑҫа кӗртме сӗнчӗ. Кам ҫав меслетсемпе тухӑҫлӑ усӑ курать тата инноваци проекчӗсене хута яма хатӗрленет, патшалӑх пулӑшӑвӗпе грантсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа аслӑ шкулта вӗренекенсем таран математика, информатика тата техникӑпа ҫыхӑннӑ ытти предметсемпе кӑсӑклантарасшӑн. Куҫӑмсӑр майпа ӑс пухакансен шӑпине те ҫӑмӑллатмалла терӗҫ. Ҫав тӗллевпе комплекслӑ вӗрентӳ программисем йышӑнмалла. Кружокра ачасем роботсене тума вӗренеҫҫӗ, пуҫтараҫҫӗ. Кайран вӗсем вӗсене программировать тӑваҫҫӗ. Ак ҫакӑнта пирӗн халь кунта кӑтартать робот, ҫын робочӗ. Унта 18 мотор. Ҫав вӗсем моторсене программировать туса, ташласа темле меслетсем тума вӗрентнӗ пирӗн центрта вӗренекен ачасем. Чӑваш ачисем роботсемпе выляма ҫеҫ мар, хӑйсем те вӗсене ӑсталама пултараҫҫӗ. Робот класӗсене, кружокӗсене уҫни усси пурах. Конференцире ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчи тӗллевсене те уҫӑмлатрӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев, Республика. Кӑҫал республикӑра 20 ача ҫӳллӗ вырӑнтан ӳкнӗ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкексенчен чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пулнӑ. Юлашки тӗслӗх пирки эпир пӗр-икӗ кун каялла ҫеҫ пӗлтернӗччӗ. Пилӗк ҫулти ача ашшӗ-амӑшӗ килте чухнех пуканпа чӳрече ҫине хӑпарнӑ та шӑна-пӑванран сыхлакан сетка ҫине тайӑннӑ. Шел, инкек хӑрушла вӗҫленнӗ. Пепке васкавлӑ пулӑшу киличченех вилсе кайнӑ. Ҫакӑн пек инкексенчен мӗнле упранмалла? Пирӗн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Килте пӗччен кун пирки, паллах, кашни ашшӗ-амӑшӗ пӗчӗк ачана чӳрече ҫине хӑпарса пӗр самант ҫеҫ кирлӗ. Аслисем кӳршӗ пӳлӗмре чухне те асӑрхаса ҫитереймессе пултараҫҫӗ. Ҫулла вара час-часах кантӑксене уҫӑ хӑва. Пӳлӗмре шӑрӑх пулни те ҫӗрӗпе уҫӑ. Паян тӑратӑр лартма пулать. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлет ахӑр. Пластикан мӗн пур фирма сӗнет ӑна. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӗсене килте кашниех хӑй тӗллӗн лартма пултарать. Шокрӗсем хваттерӗнче пур кантӑка та блокираторпа питӗрсе хунӑ. Пӗчӗк Дашӑн пӳлӗмӗнче те кантӑка уҫма ҫук. Блокиратор пайӗсене чӳрече хашакӗ тата ун уҫӑлакан пайӗ ҫине вырнаҫтармалла. Пуҫӑпа питӗрсе илсен чӳречене яр уҫма ҫук. Ҫӑра уҫҫине яланах хампа пӗрле илсе ҫӳретӗп, ытти ҫемьесене те блокиратор туянма сӗнетӗп, тет Даша ашшӗ. Ҫак пӗчӗк хатӗр пӗчӗк пепкене хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтерет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн аталанма йӗркеленме пуҫланӑ. Ӑна ҫӗнетес тӗллевпе ку яхӑнччен архитекторсем темиҫе проект та хатӗрленӗ. Хула администрацийӗнче паян Богданкӑн ҫӗнӗ планӗпе паллаштарчӗҫ. Богдан Хмельницкий, Фучик, Репин урамӗсем архитекторсемшӗн пӗрремӗш Богданка микрорайон ятлӑ. Ӑна тахҫанах ҫӗнетме вӑхӑт ӗнтӗ. Хулан тӗп планӗпе килӗшӳллӗн кунта харпӑр ҫуртсем, коттеджсем пулмалла мар. Унта нумай хваттерлӗ ҫуртсем саркаланӗҫ. Спорт керменӗсем, шкулсем, ҫӗнӗ йышши автомобиль лартмалли вырӑнсем уҫӑлмалла. Ҫак лаптӑкра мӗнле ҫуртсем, учрежденисем вырнаҫтарассине проектра йӑлтах палӑртнӑ. Ӑна Чӑваш гражданпроект проект институчӗ хатӗрленӗ. Ҫитес вӑхӑтра халӑх умне тухса хӳтӗлемелле. Унтан хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ку проекта йышӑнмалла. Ҫӗр пайӗсене уйӑрсан строительство пуҫланать. Ҫурт-йӗр тӑвакансем аукцион урлӑ е ҫынсенчен ҫӗр лаптӑкне туянса ҫурт проектне хатӗрлеҫҫӗ. Проектра кӑтартнӑ ҫуртсен, керменсен сӑнне строительсем хӑйсем палӑртӗҫ. Анчах калӑпӑшне улӑштарма ирӗк ҫук. Шкул вырӑнне вара шкул, лавкка вырӑнне лавкка пулмалла. Ку микрорайон хула варринче вырнаҫнине кура уйрӑмлӑхсем те чылай, ҫавӑнпа кунта пысӑк ҫулсем нумай пулаҫҫӗ. Хальхи ҫулсене те сармалла. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Налук тӳлете лӑпкӑ ҫывӑр сӗнет налук служби, анчах хӑшӗ-пӗри кивҫенисене татмасӑрах лӑпкӑ ҫывӑрма пултарать ахӑр. Кун пеккисене мӗн кӗтет? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ приставсемпе тата налук инспекторӗсемпе Шупашкар районӗнче рейда тухрӗ. Ҫак ҫуртра пурӑнакан ҫыннӑн кивҫенӗ 500 пин тенкӗ. Кунта налуксем те, штрафсем те, кредит кивҫенӗсем те кӗреҫҫӗ. Темиҫе хутчен асӑрхаттарнӑ, ҫыру янӑ пулин те тӳлесе татма васкамасть вӑл. Приставсенчен вара тарса ҫӳрет. Пӗрре унта, тепре кунта пурӑнать, унсӑр пуҫне хушаматне те улӑштарать. Акӑ паян та алӑка никам та уҫмарӗ. Рейда хутшӑнакансем картана ишме пуҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна кунтан илсе каяҫҫӗ ҫеҫ. Хуҫи кивҫене тӳлемесен хакне палӑртса сутса ярӗҫ. Ҫапла майпа ытти пурлӑха та арестлесе сутма пултараҫҫӗ. Тепӗр парӑмҫӑна вара налук службин ҫурчӗ умӗнчех тытса чарчӗҫ. Кивҫенӗ 44 пин тенкӗ. Пристав машинӑна арестлеҫҫӗ. Паллах, вӑл чылай хаклӑрах. Кун пек чухне пурлӑха сутса янӑ хыҫҫӑн юлнӑ укҫана хуҫине тавӑрса парӗҫ. Анчах чылай чухне ӗҫ-пуҫ кун патне ҫитмест. Рейд хыҫҫӑн пурлӑха арестлесен кивҫенӗ пирки аса илеҫҫӗ. Кӑҫал акӑ ҫичӗ уйӑхра налук служби 950 миллион тенкӗ шыраса илме постановлени кӑларнӑ. Суд приставӗсем 45 миллион тенкӗлӗх пурлӑх арестленӗ. Кивҫенсен ҫуррине шыраса илнӗ. Ҫичӗ уйӑх хушшинче Шупашкар район судебный приставсем патне инспекципе 336 постановлени 47 статьяпа ярса парса 41 миллион тенкӗлӗх. Вӗсенчен 20 миллионне судебный приставсем шыраса илнӗ. Пурӗ республикипе пин ытла рейд ирттернӗ. Ҫавӑн пекех ют ҫӗршыва кайма чарни те чылай чухне парӑма тавӑрма май парать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк. Чӑвашсен ентешлӗхӗсем юлашки вӑхӑтра Раҫҫейри регионсенче ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те йӗркеленеҫҫӗ. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Ираида Захарова акӑ Эстонире Чӑваш наци тумӗн музейне уҫнӑ. Ираида Захарова шкул хыҫҫӑн Санкт-Петербургра вӗреннӗ, унтах тӗпленнӗ. 90-мӗш ҫулсенче вара ҫемйипе Эстоние куҫса кайнӑ. Хӑть ӑҫта пурӑнсан та тӑван тӑрӑха яланах туртать тет хӗрарӑм. Тен, ҫавӑнпах музей уҫас шухӑш ҫуралнӑ та. Анчах ӗмӗтне пурнӑҫличчен чылай вӑхӑт иртнӗ-ха. Унӑн асламӑшӗ те, кукамӑшӗ те ал ӗҫӗпе аппаланнӑ. Вӗсенчен юлнӑ пурлӑх пуҫтарӑнса пынӑ. Яла килсен вара тӑванӗсем, юлташӗсем килӗнче упранакан тумсемпе эрешсене кӑтартнӑ. Музей уҫичченех Ираида Захарова радиона ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унта паян та Ӑраскал чӑвашла кӑларӑм ертсе пырать. Эстони халӑхӗ чӑваш культурипе ҫав тери кӑсӑкланать-мӗн. Юлашки вӑхӑтра акӑ Ираида чӑваш тӗррине алла илме шутланӑ. Эстонири алӑ ӑстисене чӑваш халӑхӗ пирки каласа панӑ вӑл. Кӑтартса пама пултаратӑн-и? ыйтнӑ хайхисем тӗрӗ хӑйне евӗрлӗхӗ пирки илтсен. Тепӗр икӗ эрнерен чӑваш ҫӗввисене туса кӑтартнӑ Ираида. Эстонире паян пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Темиҫе ҫул каялла ентешӗмӗр эстонла «Чӑвашсем» ятлӑ кӗнеке кӑларнӑ. Ӑна халӗ Эстонири шкул программине кӗртнӗ. Чӑваш ентешлӗхӗ пысӑк плансемпе пурӑнать. Аякра пулсан та ачасене хӑш халӑх ҫынни пулнине манма памалла мар теҫҫӗ вӗсем. Дарина Игнатьева, Надежда Яковлева, Антон Вовк, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.